Spearman voice untuk tajribah. Bismillah. Bismillah, bismillah. Baik, kita mulai sesi agenda materinya, ibu yang baik. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baik, ibu sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, saya ingin mengajak ibu untuk memulai agenda kajian hari ini dengan menghadirkan kelembutan hatinya, mengizinkan hatinya untuk mampu melakukan fungsinya. Di antara fungsi hati itu adalah Allah ciptakan untuk mampu merasakan kebesaran Allah, kemudian kita berbahagia dengannya. Baik, sudah bisa dilanjutkan ibu yang baik? Sudah. Iya. Sekali lagi sanes pundung munya eta mah ada pami sepuh nuju nyareos kedah dikupingkeun kumaha kalian. Kumargi nembe sepuh nuju nyareos abdi teh mahnya sepuh nyareos abdi nyareos mata cari teh sanes pundung eta. Pilih lepat nampi ibu sanes pundung. Insyaallah pada kesempatan hari ini kembali kita semua mendapatkan karunia dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu sebuah karunia di mana Allah mengumpulkan kita di majelis ilmu. Kenapa majelis ilmu ini disebut karunia? Karena ada banyak dalil yang menaunginya. Di antaranya, tidaklah seseorang menempuh jalan menuntut ilmu melainkan Allah akan permudah jalannya menuju surga. Kalau ibu dipermudah jalan menuju surganya, karunia atau bukan bu? Karunia. Surga yang dimaksud itu bukan hanya surga di akhirat nanti, tapi surga di dunia dan surga di akhirat nanti. Surga di dunia itu apa? Ketenangan hati. Dari mana majelis ilmu bisa mendatangkan ketenangan hati? Karena adanya sebuah kaidah. Apa itu? Al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Contoh begini, ibu tadi berangkat dari rumah ke tempat ini, itu dalam keadaan lebih tenang. Kenapa? Karena ibu masih bisa melihat cahaya. Karena adanya cahaya, ibu jadi tenang. Saya akan sampaikan kepada ibu melalui pendekatan psikologis. Coba bayangkan bu, apa yang akan ibu rasakan kalau tiba-tiba saat ini mata ibu nggak bisa melihat cahaya, gelap, ya, poek bu, tetiasa ninggal. Maka belum apa-apa, masih duduk, ibu sudah mulai gelisah. Allah kumahang keuih, ya nu nyanda kendaraan, kumaha nyanda kendaraan, anu kana umum, kumaha nyegat kendaraan umumna. Kemudian bagaimana nanti kita akan pulang ke rumah, bagaimana kita akan melanjutkan kehidupan, bagaimana kita akan mengerjakan aktivitas sehari-hari kalau tiba-tiba kita kehilangan cahaya. Nah, orang yang berjalan di muka bumi ini, kemudian ia tidak mendapatkan cahaya ilmu agama, maka dia diibaratkan orang yang kehilangan pandangannya. Dia akan mengalami kegelisahan. Dia berkeluarganya mendatangkan kegelisahan. Dia bekerjanya mendatangkan kegelisahan. Dia lihat orang saja bisa mendatangkan kegelisahan. Ayan gitu bu. Ninggal batur, nu ditinggal batur, nu gelisah. Asa karunya gue. Ninggal ucan ibak bu, gelisah. Cek orang namanya ibak heula. Nu teu ibak saha bu? Nah ibu nu gelisah. Ya.
Ninggal batur nu sukses, urang nu gelisahna. Saur ibu batur nu sukses bahagia teu Bu? Urang nu ninggalna nah jadi teu bahagia. Iraha urang jiga batur, iraha urang jiga batur. Itu semua disebabkan karena cahaya yang ada di dalam hati kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan, maka Allah akan fahamkan ia tentang ilmu agamanya. Maka sekali lagi hadir di agenda kajian itu merupakan karunia yang begitu besar. Karunia yang bisa menyampaikan kita pada ketenangan hati, dan karunia yang boleh jadi menyampaikan kita pada surganya nanti. Begitu. Insyaallah pada kesempatan hari ini kita melanjutkan materi tentang bijak mensikapi persoalan hidup. Karena ada beberapa bintang tamu, artinya pertemuan yang lalu belum hadir, Bu ya, tidak hadir. Kita akan coba ulang sedikit, Bu ya, sambil Ibu mengingatkan materi yang terdahulu. Kaidah pertama, kemarin kita bahas bahwa sesuatu yang pasti tidak akan pernah luput, tidak akan pernah lepas dari keseharian kita, itu namanya persoalan hidup. Jangankan persoalan yang bentuknya jelas sebagai persoalan, misalkan tidak punya uang, sakit, sedang dalam ujian, begitu ya. Bahkan Ibu hadir di tempat ini saja itu merupakan persoalan. Ada orang yang hadir di majelis ilmu, dia pulang dengan membawa 1.000.000 kebaikan. Ada juga orang yang hadir di majelis ilmu, dia pulang dengan membawa 1.000, begitu ya, 100, bahkan hanya 10 kebaikan. Bahkan tidak jarang ada orang yang sudah berhasil hadir di majelis ilmu, tapi ia pulang tidak membawa kebaikan. Mari kita terapkan, Bu, dalam kehidupan sehari-hari. Di antara ibu mungkin ada yang masih memiliki pasangan hidup. Ibu menjadi istri dari suaminya. Ketahuilah, Bu, menjadi istri itu adalah persoalan. Ada yang ketika ia menjadi istri, kemudian ia mendapatkan surga karenanya. Tapi tidak sedikit orang yang menjadi istri, kemudian ia mendapatkan pertanggungjawaban yang berat di sisi Allah ketika ia mempertanggungjawabkan peran sebagai istri. Mungkin ada di antara ibu yang punya anak keturunan, ya. Maka punya anak keturunan itu pun adalah persoalan. Ada yang dengan punya anaknya ia mendapatkan surganya Allah, ada yang dengan punya anaknya justru dia mendapatkan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka segala hal yang terjadi dalam hidup ini, lebih sederhanakan lagi, mata ibu melihat, maka melihatnya mata ibu itu persoalan. Dari bangun tidur sampai pagi hari ini di tempat ini, mungkin sudah banyak wajah yang ibu lihat, dan tanpa sadar hati ibu melakukan reaksi, begitu ya. Siapa yang pagi ini lihat berita, kemudian hati ibu bereaksi terhadap berita, reaksinya ada yang positif, reaksinya ada yang negatif. Maka kata Allah, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Beruntung orang yang mensucikan dirinya dan merugilah orang yang mengotorinya. Maka kita simpulkan, seluruh kehidupan kita itu adalah persoalan. Karena seluruh kehidupan kita itu dimintai pertanggungjawaban. Ada yang persoalannya itu menghantarkan pada anugerah, ada yang persoalannya itu menghantarkan pada masalah atau musibah. Kita ambil satu contoh yang umum. Contoh kemarin saja, Bu ya. Tidak punya uang itu persoalan atau masalah? Masalah, Bu. Persoalan, Bu. Ditanya gitu aja jadi persoalan ya. Sekali lagi tolong dijawab, Bu. Tidak punya uang, masalah atau persoalan? Masalah. Sakit, masalah atau persoalan? Untung diulang, Bu. Kemarin sudah dijelaskan bahwa tidak punya uang, ya, sakit, kemudian jatuh, kemudian apapun yang kita anggap masalah, sebetulnya itu adalah persoalan. Ada yang persoalannya itu menjadi masalah, ada yang menjadi anugerah. Contoh,
Ada orang yang diuji dengan sakit. Kata ibu sakit masalah. Iya, padahal sakit itu boleh jadi anugerah. Misalkan ada seseorang yang sakit, kemudian ia sabar dengan sakitnya, maka sakitnya akan menggugurkan dosa-dosanya. Kalau dosa-dosa kita digugurkan, masalah atau anugerah? Anugerah. Sudah dapat difahami ya? Nah, ada yang diuji dengan pasangan hidupnya. Lah meninggal itu greget tuh ibu teh gitu ya. Kemudian dia bersabar dan Allah ridho atas kesabaran seorang istri terhadap suaminya. Kemudian Allah memberikan pahala yang banyak gara-gara suaminya yang membuat dia sabar. Dapat dipahami, Bu? Maka pasangan hidup yang menjadi ujian bagi pasangannya boleh jadi menjadi anugerah bagi pasangannya ketika ia sabar ya, ketika ia tetap melayani dengan baik dan lain sebagainya. Sekarang biar paham, mari kita berikan contoh yang sedikit ekstrim kebalikannya. Pasangan hidup yang baik, anugerah atau musibah? Ternyata ibu tidak pandai bersyukur karena suaminya baik. Nu masak si papa, anu ngepel si papa udah baik ya. Anu sagala rupi si papa, sehingga ibu kehilangan pahala. Maka si papa yang baik itu ternyata tidak jadi anugerah bagi ibu, justru jadi turunkan Bu biar lebih dekat. Hiji waktos mobil ibu nuju teu tiasa dianggo, eta mah bebas bunyi bade anu nambut, bade reksak, bade kumaha we pokona nuju teu tiasa dianggo. Ibu kapaksa ya naik kendaraan umum. Pas naik kendaraan umum, ternyata supir nate ugal-ugalan, Bu. Itu anugerah atau musibah? Musibah. Ternyata itu bisa jadi anugerah. Pas ugal-ugalan ibu terus ingat ke Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim. Itu jadi anugerah, betul tidak? Gara-gara supir ugal-ugalan ibu jantan catat sang Allah. Aya oge bunda gara-gara supir ugal-ugalan ibu juga istighfar. Astagfirullah, bapak ulah kieu teh, astagfirullah. Nyarekan dasar si bapak mah jiga mau domba. Oh, segala lupa. Tina lisannya teh. Maka saat itu baru supir ugal-ugalan itu menjadi musibah. Simpulkan Bu. Nah, dengan kata lain, masalah ya pada persoalan hidup itu sesungguhnya bukan terletak pada persoalannya. Mau panas, mau dingin, mau baik, mau jahat, itu sesuatu yang di luar diri kita. Maka sikap kita lah yang menentukan apakah persoalan itu menjadi anugerah atau justru menjadi musibah. Terus tiasa kata kita Bu. Jantan tadamang teh persoalan atau nanti masalah? Persoalan. Ketika kita sudah bisa memahami bahwa persoalan ini itu adalah bagian kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyeleksi kita agar terjadilah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ieu mah kieu punya orang ngadongeng heula supados dugi karena pemahaman eta. Ibu teh muslimah yang baik ya. Salat, zakat, pokoknya mah dilaksanakan seluruh sunnah Rasul dilaksanakan. Kemudian ibu punya tetangga yang kebalikan dari ibu, tara sholat, ya punten tukang zina dan lain sebagainya. Kemudian tiba-tiba pas di akhirat, ibu lebat surga, itu lebat surga. Cik perawasan ibu kumaha? Asa teu nampi ibunya, urang mah capek, leres teu gitu. Nah maka adanya persoalan itu agar Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha adil bisa menyeleksi mana yang pantas dapat surganya, mana yang pantas dihukum di nerakanya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibu berumah tangga, maka sesungguhnya rumah tangga ibu itu
adalah seleksi bagi ibu. Apakah ibu adalah istri yang baik amalnya atau istri yang tidak baik amalnya? Apakah ibu itu adalah ibu dari anaknya yang baik amalnya atau ibu dari anaknya yang buruk amalnya? Apakah ibu itu adalah tetangga yang baik amalnya atau yang buruk amalnya? Maka pertemuan hari ini pun menjadi seleksi. Apakah ibu mustami yang baik, yang diridhoi oleh Allah, atau justru mustami yang tidak baik kemudian mendapatkan kemurkaan Allah? Jangan tegang punya. Aku mah eta mah telangkung ibu dah hidup mah pertanggungjawabanna uih deui ka kenging teh Bu nuju di pangaosan teu merhatoskeun. Kenging ngan ibu engke bakal aya babalasna. Famay ya'mal misqala dzarratin. Nah, kasayan saalit kumaha ge ibu teh bakal ninggal balasanna. Kaawonan saalit kumaha ge ibu teh bakal ninggal balasanna. Nah, tuh Pak, pamit teu merhatoskeun kenging Bapak besok miwarang merhatoskeun benten judul Bu. Ketika abdi nyungkeun ibu perhatoskeun eta mah janten pahala ka abdi. Nah setelah ibu perhatuskan ibu na tetap merhatuskan kumaha ibu. Tapi ibunya pami di emut-emut da urang mah osok kitu gerak ya. Ibu hoyong ka surga. Sok ngobrolkeun batur tara. Nah urang mah osok kitu Bu. Geus ieu mah rahasia. Urang teh terang nu awon terang nu sae tapi nu awon tetap dilaksanakeun. Cok ku ibu waler awon sae. Kaca nih Bu. Kaca naron. Coba ibu waler ku ibu awon atau tapi sae punya. Bu marah-marah. Awon. Osok ibu. Ibu-ibu mah sok aneh matak sing emut Bu ti ayeuna mah Bu naon-naon nu ku urang dilaksanakeun teh uih deui ka urang. Al-Isra ayat 7. Setiap kebaikan itu untuk dirimu sendiri dan setiap keburukan itu untuk dirimu sendiri. Kaitkan dengan materi bahwa persoalan hidup itu boleh datang apa saja. Ya. Baik berupa sakit, baik berupa persoalan apa, itu terserah Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Karena sesungguhnya dengan persoalan seseorang bisa mendapatkan pahala yang besar. Abdi ti payun pamibu masih emot aya narasi kieu. Ibu hoyong lebet surga teu? Hoyong sare ibu teh. Kan syarat umumna teh 2, masih emot teu orang bari ngapalkeun. Upami ibu hoyong lebet ka surga, ibu teh kedah bersih tina dosa. Laras teh, ari ibu gaduh dosa. Gaduh atau nepi seueur. Seueur atau nepi seueur pisan. Pisan atau nepi pisan-pisan. Alah kumaha tuh. Kan kitunya ti payun teh. Oh, berarti kan pertama untuk masuk surga asal ada sesah. Kedah bersih tina dosa, ari kenyataan urangna seueur dosa. Anu kadua we atuh Bu. Nu kadua teh urang tiasa lebet ka surga pami seueur amalna. Amalna langkung seueur tibatan dosana tetep lebet ka surga. Nah pertarusan abdi saur ibu ieu mah amal ibu seueur atuh nepi sakedik. Sakedik atuh nepi sakedik pisan. Alah kumaha tuh. Kan kitu ti payun. Ieu mah ngulang we resep je. Komo nu hadir ti payun mah. Ternyata urang teh hoyong lebet ka surga. Dosa seueur, amalan sakedik. Tapi kan ibu hoyong tetep lebet ka surga, geus teu? Maka Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang memberikan persoalan hidup agar kita bisa ke surga dengan cara lain. Apa itu? Sabar terhadap persoalan hidup. Iya. Maka ibu upami gaduh murang kali anu muji ibu atapi gaduh caroge anu muji ka ibu ti ayeuna mah kedah-kedah ngablengeh bahagia. Suami ngeuheukeun sampai ke suami teh aneh, kunaon mama? Jalan ke surga papa, jalan ke surga. Cek cara teh,
makin gemes ke ngomong. Maka terjadilah sesuatu yang menambah pahala di kemudian waktu. Ibu tos bahagia bu? Ayah tos bahagia mah tos ya gitu nggak usah bisa gitu. Iya. Mudah-mudahan ibu tiasa nyepeng punya jantan naon wae misalkan pendak sareng jalmi anu judes. Nah, kenging teu bu batur judes ka urang. Kenging atuh judes anjeuna ya. Soca anjeuna lambai kenging teu batur ngahina ka urang. Nah, judes atanapi hinaan teh disebutna persoalan hidup. Upami urang leres mensikapina judes sareng hinaan batur tiasa jantan jalan ka surga urang. Upami leres. Tapi pami teu leres karunya sudah jatuh tertimpa tangga dimarahi tetangga. Contoh misalkan begini. Ibu anu ngahina. Ibu mah meuni cerewet cek batur teh, cek ibu teh. Kamu wah berarti tilu punya itu menyebut cerewet ka urang mah ngahina tilu kali ka ditu. Itu mah dosana teh hiji, urang mah asa rugi punya. Urang kenging dosa ku sikap batur. Makanya nanti mudah-mudahan kajian demi kajian kita fokus ya melengkapi ustad-ustadah yang lainnya. Kita fokus di pengelolaan hati Bu. Biar nanti ibu bisa lebih sabar begitu ya. Ibu bisa lebih khusyuk dalam ibadah dan lain sebagainya. Jantan punya urang kedah langkung bijak mensikapi persoalan hidup. Nah cara bijak teh kamari aya sabaraha Bu? 3. Ibu. Opat ibu. Alah, kenapa teh opat dengan 3? Iya. Orang ulangi we orang akurkeun punya. Yang pertama, cara bijak mensikapi persoalan hidup teh, kita harus siap menghadapi persoalan hidup. Tipayun contohna kieu Bu, ngemutan ieu mah contoh tipayun. Ibu teh nuju nyepeng artos 10 juta. Artos tiis punya sisa dapur, sisa segala rupi. Tiba-tiba ya, murang kali nu ageng nelfon ka ibu. Mah, alhamdulillah Aat tiasa lulus dipercepat. Ujianana tiasa mingguan payun, tapi kedah bayar 6 juta. Harita posisi ibu nuju nyepeng 10 juta. Kumaha Bu? Siap, mangga. Jantan masalah teu? Henteu. Tapi cobi pami kajantanan tadi, ibu teh nembe balanja tas 11 juta. Saldo CF tinggal 60.000. Tiba-tiba murang kalina nelpon, "Mama, alhamdulillah ieu Aat tiasa dipercepat, tiasa sidang enjing minggu enjing, tapi minggu enjing kedah aya artos 10 juta." Maka ibu pendak sareng masalah. Nah Bu, henteu siap. Ya, kecuali tasna dical deui. Iya, ditampi nanti 7 juta Bu. Padahal nabe meset 2 dinten kapengker. Aduh, masalah di wae masih kirang kene 3 juta jebani ya peraosan anu janten teraos nembe gaduh teras di canak. Kieu Bu, nembe gaduh teras di canak. Kadang-kadang orang osok lepat sikap kieu. Ya Allah, naha abdi beuteung dipaparin naon nu dipaparin ka batur. Kan sok kitu. Abdi bade naros ka ibu. Nyerian mana Bu? Aya nu teu ngartos Sunda? Sakitan mana tidak punya sama kehilangan? Matak mending teu gaduh daripada gaduh teras sakit tak berdarah. Oh, kerasa aku ibu bayangkeun ya. Atosan Bu pangaosan teh. Ibu keluar pas ninggal dina parkiran motor, ibu ruas. Kemana motor Abi? Sore rencana teh. Pan ibu masalah Abi teh nyedak motor. Langsung bahagia Bu. Terus akhirnya ibu nu leres-leres nyedak motor pas ka parkiran motorna teu aya. Daya teh mah karunya aduh gitu ya. Maka kadang-kadang Allah yang ingin melindungi kita dari rasa sakit kehilangan, dibuatlah kita tidak punya. Mata pami ibu tegaduh kedahna alhamdulillah. Oh Allah lagi melindungi dari rasa sakitnya ketika kepunyaan kita hilang dari diri kita. Maka Bu nanti
proyeksinya begini, hasilnya yang diharapkan ibu teh menjadi orang yang apapun yang terjadi dalam kehidupannya, ibu mah tetap bahagia. Mana tangannya Bu? Bahagia. Sok ya unggul udah bahagia. Coba Bu. Wih, kamu mir ada power ya. Mah kumaha pangaosan ayeuna? Aduh ya. Sing sering cenah pangaosan teh game. Alhamdulillah. Enggak sok. Pami ibu teh di pangaosan ieu kikituan da teh ayeuna naon? Kumargi keberkahan di dieu ieu mah kieu hungkul ge meuni. Mana Aisan sok kumujeng ya. Siap Bu ya. Nah, agar siap maka rumusnya satu. Bu, bertauhidlah dengan benar, maka ibu akan siap menghadapi apapun. Kalau ibu yakin ya atas pertolongan Allah, seyakin ibu pada kisah Nabi Musa saja menghadapi persoalan yang besar itu pernah Allah selesaikan. Caranya bagaimana? Dibelahkan lautan untuk Nabi Musa. Subhanallah. Ini untuk membuat hati kita menjadi besar. Kalau ibu lagi ada masalah, jangan khawatir. Nabi Musa saja pernah Allah belahkan. Tapi bagi orang-orang yang tidak yakin, yang memiliki penyakit bahasa Jepang di dalam dirinya. Tahu Bu penyakit bahasa Jepang? Atuda. Ibu sabar, atuda terus tekiat yang seblak. Kada ibu sanes kode ini. Abi masuk deg-degan Bu, pami di pengosan ngobrol seblak, kete uihna seblak. Coba bubur, uihna bubur. Aya nu tos janji hilap aya. Sanes kemutan Bu di sanes eta. Kalap-kalap insyaallah. Kete hilap deui. Panjang emutan. Aduh. Ini bahagia ki ibunya. Alhamdulillah. Karena memang hasil dari pengajian itu indikatornya 3 Bu ya. Jantan ibu teh berhasil ngaos upami ibu nginginkeun 3 hal. Nu kahiji langkung caket sareng Allah. Langkung greget ka Allah teh langkung hoyong caket gitu. Yang kedua bertambah baik taatnya. Sedekahna, terus infakna, zakatna, ngaosna, tahajudna, nabihan sae. Berarti ibu berhasil. Yang ketiga, bertambah bahagia karena bertambahnya keimanan ibu. Jadi kalau ibu di pengajian ini bahagia, berarti berhasil Bu nuntut ilmu. Upami tos pangaosan ibu teh marangut. Berarti anu lepat ya. Seueur dosa. Nah Bu, upami ngaraos seueur dosa, pangaosan jam 10 misalkan. Ibu dongkap jam 8. Calik sambil ngantosan. Kenapa? Ada hadis ya riwayat Abu Daud yang menyebutkan duduknya saja kita di majelis ilmu itu membuat Allah menyeru penghuni langit, penghuni bumi dan seluruh ikan yang ada di perairan. Ikan nila 2 kiloan. Ibu abi teh terngiang-ngiang wae. Saur ibu teh kieu cenah. Henteu ibu tos kaul ieu mah ibu. Da anu nila mah asal kersa newak we. Mangga Pak Ustaz. Bade newak we ku abi jeung aya genep mah. Mangga Pak Ustaz. Di pasar kanggo santri punya alhamdulillah. Mangga Pak Ustaz. Tuh ibu tos. Ibu nampi nuhun hakewe sawaktos-sawaktos. Upami ieu sadena tos uih. Aduh ya Allah ya alhamdulillah. Ngobrolkeun lauk we bahagia. Tanda keberkahan. Nu berkah mah janten bahagia teh tekeda ageng-ageng. Nagih baso bahagia. Nagih lauk keresan carikna pagedeng-gedeng bahagia. Kita ngaharewos ibu mah ulah undang Ustaz Acep deui. Isi nagih deui. Nagih wae bahagia. Alhamdulillah ya. Jadi siap kalau ibu tauhidnya benar, maka ibu akan siap menghadapi apapun. Kita ambil hikmah begini Bu. Ibu apa yang akan ibu rasakan kalau ada berita rumah ibu akan dihancurkan? Tentu hati kita akan bergetar, betul tidak? Allah, kumaha rumah dihancurkan.
Maka ingatlah kejadian ketika Ka'bah akan dihancurkan oleh pasukan gajah. Luar biasa. Maka Allah mengalahkan pasukan gajah bukan dengan gajah lagi, Bu, tapi dengan burung yang kecil. Seolah-olah Allah memberikan pesan begini, jangan takut, kalau Allah sudah menolong, maka tidak perlu apa yang kita bayangkan untuk menyelesaikan kita. Maka Allah datangkan pertolongan lewat keajaibannya yang begitu luar biasa. Seueur orang mau ngemut non lunas sametan teh pami dibayar ku artos. Terus gitu tuh, Bu. Padahal aya cara kedua. Ku Allah dilapangkeun dada nu nambutkeun dugikeun ka ngahalalkeun ka urang. Sami we judulna teh lunas. Terus tuh, Bu. Iya. Jadi pami ibu teh kedua artos, ya Allah paparin abi artos, paparin abi artos. Hoyong ibu artos. Tapi hidup ibu atos. Mending teh dua artos, penting mah hidupna henteu artos. Terus tuh, Bu. Alhamdulillah. Siap belah ya. Saya pengen ngulang ya mah. Biasanya. Yang kedua, cara bijak mensikapi persoalan hidup itu adalah mengelola hati. Ketika ibu mengetahui bahwa sikap ini menentukan kita dapat anugerah atau dapat musibah, maka yang menentukan sikap itu adalah hati. Dalilnya, ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahyal qalb. Di dalam diri kita itu ada segumpal daging. Abdi gaduh, ibu gaduh, sadaya jalmi gaduh. Bila mana baik daging itu, kata Rasulullah, maka baiklah seluruh sikapnya. Jika daging itu buruk, maka buruklah seluruh sikapnya. Daging yang dimaksud adalah hati. Contoh seperti ieu punya. Ibu teh nembe kenging hadiah haji berangkat tahun ayeuna. Ya, ibu kenging hadiah haji berangkatna tahun ayeuna teh kedah ngantri. Ibu kan seneng bahagia. Uih ka bumi teh rada pabalatak, Bu. Dahare we. Nah, manah ibuna nuju bahagia. Tapi ibu teh di jalan aya nu ngahina, keheul. Uih ka bumi ibu teh rapi, ngan aya gelas anu dengdek. Dengdek bu gelas, henteu peupeus. Dengdek da eta mah gorowo. Saha ieu nu ngadengdekkeun gelas? Padahal semuanya baik-baik. Tapi kumaha gimana ibu tidak baik-baik saja, akhirnya salah sikap. Ibu terang, ieu teh kedah sabar. Kantos teh begitu. Oh, ieu teh kedah sabar, ieu teh kedah sabar. Tapi henteu sabarna. Kantos kitu. Nah, nu janten masalah teh sanes pengetahuanna, tapi hati yang tidak bisa untuk mengamalkan apa yang diketahui. Tinggal kaidahnya, Bu, masih emut. Jika kita ingin merubah keadaan, maka kita harus mengubah diri sendiri. Jika kita ingin merubah diri sendiri, yang harus kita rubah adalah persepsi, cara pandang kita. Dan kalau kita ingin merubah persepsi, yang harus kita rubah adalah hati kita. Maka kata Imam Al-Ghazali, hati ini ada sesuatu yang sangat berharga pada diri kita. Karena dengan hatilah seseorang mampu mengenal Allah, mampu beramal mengharapkan ridhonya, dan mampu mendekatkan diri kepada Allah. Kaitan dengan persoalan hidup, kieu punya bilih hilap. Ari nu tiasa nyelesaikeun masalah urang atau nabi Allah. Kumargi kitu, ibu ulah capek-capek ngemutan masalah. Engke dibereskeun anakku. Naon atuh nu kedah dikerjakeun? Urang fokus kanu naon janten tugas urang. Tugas urang teh kenging ka ridho Allah. Magi pami Allah tos ridho, masalah saageung kumaha ge diberesan ku Allah Subhanahu wa taala. Punya siganu seru banget gitu ya. Alhamdulillah. Yang terakhir, cara bijak mensikapi persoalan hidup itu. Nah, ini fokus kita pada kajian hari ini, yaitu atasi masalah dengan cara yang diperintahkan Allah. Contoh kira, ibu lalandong ka dokter, ari resep ti ibu atau nepi ti dokter? Dokter. Lamun ibu ngadam resep nyarira tanpa seizin dokter, sanes damang kalaka jengker saur ibu nembe. Harus punya. Iya. Ibu disebatkeun vitamin teh nuangna sadinten sakali. Terus ibu ngemut kieu, vitamin kan sae nya. Lamun sadinten sakali wae sae, komo deui lamun 5 kali sadinten kan sae. Terus tuh
dituang eta mah vitamin ku ibu 5 kali dinten. Naon nu terjadi Bu? Ngajeng jehe Bu. Abdi kantos kajantenan 2 tahun kapengker Bu. Kirang sehat. Terus dipangeserkeun landong atas resep dokter. Landong teh 3 rupi. Nah, ari antibiotik sareng vitamin pagentos Bu. Ari vitamin 3 kali sadinten, ari antibiotik sakali. Janten nyeri tenggorokan mah teu damang-damang, leuleusna we beunta siga basuri Bu. Bangun tidur lagi. Bangun tidur terus Bu. Eta mah aya 3 dinten lepat. Konsultasi deui ka dokter. Dok, moal lepat landong ieu teh. Nah, bet janten leuleus pisan. Ternyata sanes lepat landong, lepat nunuang landong. Wih deui, ari nu tiasa nyelesaikan masalah teh saha Bu? Nah, upami ibu hoyong tiasa nyelesaikan persoalan hidup, carana kedah cara anu ku Allah ditantoskeun. Aya resepna Bu. Nah, resep nu ti Allah diuningakeun ka urang teh disebatna teh 3T. Sim kuring kenging ilmu ieu ti Agim nya, mudah-mudahan Agim kenging kasayanana. Naon 3T teh Bu? Iya, taubat, takwa, dan tawakal. Dan resep ini berlaku untuk seluruh persoalan hidup. Persoalan keluarga, kalau 3T-nya baik, maka akan selesai. Persoalan bisnis, kalau 3T-nya baik, maka akan selesai. Persoalan hati, aya Bu, nu hatina Indosiar. Eta we kitu. Sari dinten teh karunya gitu. Menangis. Maka 3T ini akan menyelesaikan seluruh permasalahannya. Nah, yang menjadi persoalan bagi kita itu, kita tahu 3T itu menyelesaikan masalah, tapi kita tidak baik dalam 3T-nya. Taubatnya tidak baik, takwanya tidak baik, tawakalnya tidak baik. Akhirnya masalahnya tidak selesai. Kan aya Bu ibu-ibu anu jejeritan kieu. Ya Allah, naon kirangna abdi teh ya Allah. Nah, masalah abdi beuteung acan beres wae. Naon kirangna abdi? Naon Bu kirangna teh Bu? Eta mah disebutan ku malaikat, ibu teh kirang tahajud. Oh nya. Ibu teh kirang salat duhana. Oh mohon leres. Ibu teh kirang bager ka murang kalina. Alah kamari ge dijiwir ibu teh. Ibu teh kirang nyaah ka carogena. Heuh nya kopina ge dicampuran micin. Ternyata sanes janji Allah nu teu dongkap ka urang, tapi 3T na anu masih lepat. Alhamdulillah, ini bahagia gitu Ibu. Siga nu rumaos Ibu kantos ya. Diuyahan siga Ibu mah. Oh, teh manawi teh kantos jadi emut kitu kisah kapungkur. Maka Bu, orang bahas naha, taubat, takwa, sareng tawakal teh tiasa nyelesaikan persoalan. Tinggal Bu nu kahiji, menyelesaikan persoalan hidup dengan taubat, ya, meraih pertolongan Allah dengan taubat. Perhatikan Bu kalimat demi kalimatnya. Kemaksiatan atau dosa adalah salah satu penyebab terjadinya berbagai petaka dan penyakit, baik lahir ataupun batin. Anu maksiat mah ya manahna janten kotor Bu ya, nyariosna janten kasar, sikapna janten teu bertanggung jawab. Upami seueur maksiat, maka maksiat itu adalah penyebab terjadinya berbagai petaka dan penyakit. Qatadah berkata, telah sampai kepada kami sebuah keterangan, tidaklah seseorang tergores kulitnya oleh ranting, terkilir kakinya, atau terpelintir uratnya, melainkan akibat dari dosa yang ia perbuat. Nah, indikator yang paling mudah dari dosa itu apa Bu? Kegelisahan hati. Karena dalam hadis riwayat Ahmad disebutkan dosa itu adalah sesuatu yang menggelisahkan. Upami ibu tiba-tiba teraraos perasaan, nanti asa janten ibu teh atos ngalakukeun dosa. Tas ibu teh nampi, henteu pada abi mah teu ngobrolkeun batur, abi mah teu untuk ngalakukan dosa-dosa. Tiasa jantan ibu teu ngalaksanakeun larangan Allah,
tapi ibu ngalalaikeun perintah Allah. Rasulullah kantos Bu dina hiji waktu salat asar sareng sahabatna beres salam tiba-tiba anjeunna tati terus ngalengkahan tak sahabatna kanggo naon? Kanggo ngalakukeun hiji hal. Pas uih deui ditaros ku sahabat, "Aya naon ya Rasulullah?" Saur Rasul teh, "Tadi beres salam kuring emut aya harta nu teu acan disedekahkeun." Mata ku kuring enggal-enggal disedekahkeun supados manah kuring jadi tentrem. Janten Bu, kegelisahan atas dosa itu bukan hanya akibat ketika ibu melakukan larangan. Ya, ibu dilarang ngobrolin kejelekan orang lain, ibu ngobrolin kejelekan orang lain pasti resah. Tapi boleh jadi ibu tidak melakukan kebaikan pun itu mendatangkan keresahan. Ibu nuju seueur rezeki, ibu henteu sedekah, tiasa janten resah. Aya kajantenan Bu, ieu mah cerita rada terbaru Bu ya. Pengalaman perjalanan dakwah. Ada satu keluarga yang Allah karuniakan kemudahan dalam mendapatkan materi Bu. Ayahnya punya orang sok ninggal hiji jalmi dambalna teh henteu sacape urang tapi rezekina teh meni gampil teh gitu. Nah, abdi pendak sareng jalmi anu kitu. Ustaz cenah abdi teh bade konsultasi wios mangga sareng teh. Tepang di bumina anjeunna ngobrol. Ustaz punten nya abdi teh ku Allah dipaparin karunia seueur pisan hartana Bu. Seueur pisan hartana. Tapi nah hanya bet asa kitu. Abdi paham Bu. Margi seueur anu hartana seueur tapi bahagiana henteu aya. Ku abdi teh ditebak Bu ye lepatna abdinya sombong. Jika nama dosa nu tilu teh Bu nya. Ditataan ku abdi teh. Ibu, bapak gaduh dosa ka sepuh tuh. Henteu meuli sepuh abdi teh menikah cidanya anak ka abdi. Oh, sanes. Ibu bapak gaduh dosa syirik tuh osok ka dukun gitu. Henteu cenah. Oh, sanes. Terakhir pasti cenah. Karena tidak mungkin dia kehilangan kebahagiaan kecuali karena 3 perkara tadi. Ibu bapak aya harta harap maksana kumaha? Ibu gaduh tambutan teu ka bank atanapi anu haram anu riba. Henteu abdi teh tos 4 tahun dikantunkeun. Kaget abdi Bu. Nah, betul bahagia. Dosa sadaya dikantunkeun. Ari pas ditataan Bu. Ternyata naon cing Bu? Anjeunna lepat ngaluarkeun zakat. Janten zakat perdagangan teh anjeunna ngaluarkeun mung tinu hasilna hungkul henteu sareng modalna. Kade ibu anu bisnis. Bilih mentok wae bisnisna tiasa janten zakatna teu leres. Geura sok ibu baca dina kitabna. Zakat perdaganganna kedah ngetang sareng barang daganganana. Ku anjeunna teh dilaksanakeun Bu 2 minggu kemudian eta mah meuni bahagia teh katingalna teh. Ustaz, leres sigana mah tina eta da abdi teh ayeuna meuni asa bahagia. Alhamdulillah. Janten ternyata dosa teh sanes hungkul naon nu dilarang ku Allah. Tapi nalika urang ngalalaikeun perintah Allah, ngantunkeun larangan Allah, tiasa janten eta ge janten dosa. Contoh, fawailul lil musallin. Celakalah bagi orang yang salat. Nu salat wae celaka. Saha nu celaka dina salatna teh? Alladzi mereka yang lalai dalam salatna. Bilih ibu teh tos sae dina amal-amalan mah ngaosna tahajudna, tapi ibu kirang sae ka mertua. Tapi ibu kirang sae ka caroge, ibu kirang sae ka murangkali. Ya, ibu terang kirang sae ka caroge teh kieu ge tos kirang sae. Geus si bapak mah da kumaha mama. Aya nu kitu Bu. Dosa. Ini bahagia gitu ibu. Alhamdulillah. Ya. Nah, kesimpulannya, kenapa taubat itu bisa mendatangkan pada anugerah? Karena tidaklah musibah itu turun melainkan karena dosa, dan tidaklah musibah itu hilang melainkan karena taubat. Maka Bu, langkah pertama agar persoalan menjadi anugerah, hiasi hidup kita dengan taubat. Engke mah ibu tedamangna nyaketkeun diri ibu ka Allah. Ibu tegaduh artosna nyaketkeun diri ibu ka Allah. Upami ya ibu taubat. Tapi pami ibu teu taubat, tedamangna ngajantenkeun ibu syirik. Tegaduh artosna ngajantenkeun ibu syirik gitu. Sanes syirik Sunda punya. Syirik bahasa agama.
Aya nu teu damang putus asa dongkap ka jalmi pintar tanda kutip. Aya nu teu gaduh hartos dongkap ka penggandaan uang. Ibu heran teu ka jalmi anu tetep dongkap ka penggandaan uang. Kan tos jelas punya. Nya maksana teh tos jelas tidak terbukti tapi keukeuh we. Kunaon cing bu tiasa kitu? Putus asa. Tiasa jantan jalmi nu kitu jalmi anu sametanna agung pisan terus poekeun susuganan we atuh nya. Susuganan nya. Akhirnya melakukan kesalahan, maka bertaubat. Ieu teh nu kahiji punya. Engke insyaallah orang bahas hiji-hiji secara detail punya. Janten upami urang tepang deui, orang bahas tobat teh kumaha, orang bahas takwa teh kumaha. Ayeuna mah salangkung heula kanggo rumusna. Da ngaos mah kedah sabar punya sakedik-sakedik gitu, sakedik-sakedik ngaos, sakedik-sakedik ngaos. Ibu mah sakedik ngaos. Nah, ganten sakedik kan Bu? Abdi mah teh payun meuni bangga teh. Tulisan Acep sana. Sigana Acep jeung Rasul bedana ngan sakedik. Oh, meuni atur digeulkeun. Acep mah sakedik-sakedik kulem cenah bobo, Rasul mah sakedik bobona. Oh. Rasul mah sakedik tuangna, Acep mah sakedik-sakedik tuang saya ustaz. Borotos binga gitu disebat gantana sakedik sang Rasul. Ternyata sakedik-sakedik. Aduh. Kartos punya taubat teh ngadongkapkeun pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ke bahas sareng keutamian taubatna dina bab taubat. Anu salajengna Bu, resep nu ku Allah diuningakeun ka urang supados urang tiasa ngajantenkeun persoalan janten anugerah teh nyaeta meraih pertolongan Allah dengan taat atau takwa. Dalilnya Quran surat At-Tolak ayat 2. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah beri jalan keluar untuk setiap permasalahannya dan Allah berikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Punten punya ieu rumus abdi ngemutan ya mah. Diamalkeun teh hasilna luar biasa. Sakali deui Bu. Upami hutang ya, hutang urang anu ageung eta nu tiasa nyelesikeunana saha Bu? Allah. Maka hutang mah teu kedah diemutan ku urang. Tapi nu kedah diemutan ku urang teh kumaha carana supados Allah ngabereskeun hutang urang. Rumusna teh barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah beri jalan keluar untuk setiap permasalahannya. Jantan ketika ibu bertemu dengan persoalan apapun termasuk hutang, tugas ibu sanes ngemutan persoalanana. Tapi tugas ibu ngemutan kumaha carana supados ibu jantan jalmi takwa. Margi pami ibu terus jadi takwa mah hutangna diselesaikan ku Allah, urusan rumah tanggina diselesaikan ku Allah. Ieu mah aya kisah punya dramatis teh di hiji training Bu, training di Tasik pami telepon. Jantan aya istri anu tos berpuluh-puluh tahun jantan istri ti carogena puntennya duit kaki bahasana mung dijantenkeun kekeset saking dihinakeunana dihilangkeun kebahagiaanana istri teh dugikeun ka dina hiji waktos anjeunna capek putus asa teras anjeunna teh ngadugikeun Pak abdi teh tos teu kiat abdi mah hoyong atosan we saur ustadna teh atosan mah gampang bade ayeuna atosan ge tiasa tapi nu hese mah kenging pahala ibu teh tos bertahun-tahun sabar mah nya bade eleh kumaha kieu saur teh kieu we Bu lamun ibu leres bade atosan mangga tapi 50 dinten ti ayeuna sok 50 dinten deui dongkap ka abdi tapi salami 50 dinten ibu janji ulah ngantunkeun amalan yaumiyah salatna ditambih sunnahna tekenging pasea salami 50 dinten mah pami pasea we sakali tong pisah ibu kan si ibu teh hoyong pisah untuk pasea eta Bu dah hoyong maka dijalankanlah amalan yaumiyah selama ya berhari-hari nembe 40 hari dicarikan nembe 40 hari terus lengkap ka ustaz teh nah ibu terus lengkap kan masih 10 dinten deui atos beres ayeuna mah ternyata tiba-tiba Bu di hari ke-40 sateuacan si ibu eta dongkap ka ustadna kanggo laporan tos beres
Wengi-wengi eta mah carogena dugi ka sujud janji moal nganyerikeun deui duka kunaon. Allah pun ngabolak-balikeun manah teh. Umar bin Khattab ge anu sakitu ngewakna ka Islam tiba-tiba berubah janten ngabela Islam. komo deui caroge, komo deui murang kali, komo deui orang-orang nu diharapkan perubahannya. Maka raihlah pertolongan Allah dengan takwa, karena janjinya barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah beri jalan keluar atas setiap persoalannya. Nah ini Buya At-Tolak ayat 2. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberikan rezeki dari arah yang tidak. Janten upami persoalan orang teu acan beres-beres, tiasa janten ayat takwa nu teu acan beres. Sederhana kieu, bilih aya salat anu masih rusuh. Bu, cobi awaskeun doa duduk di antara dua sujud. Rabbi firli wajurni wahdini wa'afini. Nah, abdi naros, ibu tadi subuh netepan teh. Kumaha bacana? Rabbi firli warhamni jantan tiasa jantan orang teh seueur wae persoalan da salatna masih ngebut. Tiasa jantan orang teh seueur wae persoalan da kacarogena masih galak. Tiasa jantan orang teh seueur wae persoalan da kamurang kalina api lain. Tiasa jantan orang teh masih seueur persoalan margi seueur kewajiban anu teu acan dilaksanakeun. Ambil hikmah tinu kajantan anu tadi Bu. Dosa tos dikantunkeun, ternyata zakat menjantan masalah hilangnya kebahagiaan pada artos masalah. Subhanallah bunyi, kade bunyi zakat teh wajib, pami ibu teu zakat dosa. Bagi seueur jalmi kantenannya di kalangan para sosialita mah kegiatan sosial teh disukai, ngabantos ieu, ngabantos itu, gerakan ieu, gerakan itu, ada zakat hilang. Zakat hilap kade punya diemutkeun deui bilih engke janten dosa nu ngahalangan kebahagiaan. Yang terakhir Bu, resep yang Allah berikan untuk menyelesaikan persoalan hidup itu adalah tawakal. Dalilnya At-Tolak ayat 3. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah mencukupkan keperluannya, mencukupkan kebutuhan lahir dan batinnya. Mangga Bu, perhatuskeun nya tayangan kamari kantos di uningakeun di payeuneun ibu sadayana. Laraskeunlah posisi carikna, tarik nafas dalam, hembuskan perlahan lalu lihat ini dengan hati dan jiwa yang bersih. Saudaraku, detik ini mari kita awali dengan perubahan. Jangan pernah kita bersandar kepada siapapun kecuali kepada Allah. Juga jangan bersandar kepada kecerdasan kita. Apa artinya kecerdasan tanpa pertolongan Allah? Jangan bersandar kepada harta yang kita kumpulkan. Mudah bagi Allah untuk mengambilnya. Allah berkali-kali meneguhkan janjinya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, maka baginya jalan keluar dari setiap kesulitannya, jalan keluar dari setiap persoalannya. Persoalan itu akan diberi jalan, bukan karena kita pandai, bukan karena kita kuat, bukan karena kita kaya. Justru jalan keluar itu datang buah dari ketakwaan kita. Mengapa orang yang pandai banyak yang sengsara? Mengapa orang berharta banyak yang sengsara? Karena persoalan tidak akan bisa dipecahkan hanya mengandalkan kemampuan kita. Ketakwaan itulah yang mendatangkan Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan membuka pintu rezeki dari tempat yang tidak diduga-duga. Bagi kita banyak persoalan yang di luar kemampuan kita, tapi mudah bagi Allah andai kita ahli takwa. Jalan luas serta lebar menantinya. Allah yang mempertemukan dengan siapa yang Dia kehendaki. Allah yang membuka pintu-pintu yang tertutup. Allah yang memudahkan segala sesuatu yang sulit.
ahli takwa akan dimudahkan oleh Allah. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah akan dicukupkan segala kebutuhan lahir dan kebutuhan batinnya. Allah lebih tahu kebutuhan kita, melebihi tahu yang kita kepada diri ini. Oleh karena itu saudaraku, jangan sok tahu kita menghadapi hidup ini. Berat sekali tanpa ketakwaan, berat sekali tanpa ketawakalan. Seyogianya kecerdasan kita, harta kita, kemampuan kita, kekuatan kita dalam untuk membuat kita semakin takwa kepada Allah, semakin teguh mematuhi perintah, bukan karena pahala semata, bukan karena ingin surga, bukan takut celaka, tapi saya patuh karena Allah semata dan jauhi larangan karena Allah. Insya Allah itu lebih sebetulnya membuat kita hidup menjadi lebih ringan, jauh lebih indah, dan setiap persoalan yang kita hadapi akan diselesaikan oleh Allah yang Maha Agung. Tidak ada yang bisa diselesaikan tanpa bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Tidak ada yang bisa diselesaikan tanpa bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka aku teraskan posisi calika leskeun deui. Mangga ibu tundukkeun manahna, tundukkeun pandanganana. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran surat Ar-Rahman ayat 29, semua yang ada di langit dan di bumi itu selalu meminta kepadanya. Nah, ini cobian kumanah ibu nu bersih, ibu nyungkeun ka Allah, panggil nama Allah, ya Allah, ya abdi, ya Allah, ini kami, ya Allah. Terus berulang-ulang, ya Allah, ini kami, ya Allah. Lihatlah kami, tataplah kami, dan dengarlah doa-doa kami. Terus ulang-ulang oleh hati ibu yang lembut, ya, panggil nama Allah sampai ibu merasakan getarannya. Ketika lisan ibu memanggil nama Allah, ya Allah, kemudian hati ibu mulai bergetar, maka saat itu silakan ibu sebutkan berbagai persoalan yang ibu hadapi. Jika persoalannya adalah persoalan anak-anak ibu, maka ibu panggil nama Allah, ya Allah, anak-anak hamba, ya Allah. Jika persoalannya adalah persoalan rumah tangga, maka ibu panggil nama Allah, ya Allah, rumah tangga kami, ya Allah. Jika permasalahannya adalah permasalahan hati bapak ibu yang tidak terkendali, maka panggil nama Allah, ya Allah, hati hamba, ya Allah, hati hamba, ya Allah. Birahmatika nasta'is. Dengan rahmatmu, ya Allah, kami memohon pertolongan. Perbaiki segala urusan kami, ya Allah. Perbaiki anak-anak kami, ya Allah. Perbaiki rumah tangga kami, ya Allah. Perbaiki hati-hati kami, ya Allah. Perbaiki ibadah-ibadah kami. Roh, cukupkan kami hanya dengan yang halal, hingga kami tidak membutuhkan yang haram. Cukupkan hidup kami hanya dengan yang baik-baik saja, ya Allah, sehingga kami tidak membutuhkan yang jelek untuk kehidupan kami. Pindahkan kami dari keburukan pada kebaikan dengan cara yang baik, ya Allah. Pertemukan kami dengan orang-orang yang baik, guru-guru yang baik, teman-teman yang baik, ya Allah. Takdir-takdir dan nasib-nasib terbaik. Allahumma Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabb, ini kami, ya Rabb. Lihatlah kami, tataplah kami, dan dengarlah doa-doa kami. Ibu yang baik, sejenak berbuat baiklah untuk orang yang ibu cintai. Sejenak hadirkan wajah ayah dan ibu kita. Meskipun mereka telah tiada, sesungguhnya mereka sedang menanti doa dari anaknya yang soleh-soleh. Bayangkan wajahnya. Panggil nama Allah. Allahumma Rabbana. Ampuni kami, ya Allah.
Ampuni kedua orang tua kami ya Allah. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'akrim nujum. Hadirkan pula wajah putra putri kita Bapak Ibu sekalian, dari yang paling besar hingga yang paling kecil. Setiap kali Bapak Ibu membayangkan wajahnya, hati Bapak Ibu menjerit kepada Allah, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Jika yang merindukan hidayah untuk siapapun, mohonkan kepada Allah, ya Allah, dia teman kami ya Allah, dia saudara kami ya Allah, maka bukakanlah pintu hidayahmu untuk kami. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ibu yang baik, kiranya itu saja untuk hari ini. Semoga apa yang disampaikan ini benar-benar membuat kita lebih dekat dengan Allah, lebih semangat taat kepada Allah, dan yang paling utama hati kita lebih bahagia karena bertambahnya keimanan kita kepada Allah. Yang benar datangnya dari Allah, yang hilaf dari kesalahan saya pribadi mohon dimaafkan. Billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah ibu-ibu sekalian, untuk penyampaian materi telah kita dengarkan bersama. Terima kasih kepada Ustadz yang telah menyampaikan materinya. Mohon doa dari semuanya agar apa yang disampaikan ini menjadi pahala jariah. Semoga Allah karuniakan keberkahan, kesehatan dan kemudahan dalam urusannya. Kemudian untuk ibu-ibu pun semua yang hadir, semoga Allah karuniakan keberkahan, kesehatan, kemudahan urusan, dan semoga ilmunya menjadi ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu sekalian, rangkaian acara untuk agenda pengajian pada siang hari ini telah kita laksanakan. Terakhir mari kita tutup pertemuan ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang benar datang dari Allah, yang salah yang hilang adalah kesalahan kami. Kami mohon maaf atas setiap kesalahan. Terima kasih untuk perhatian ibu-ibu sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.